Soovitame tsitaate kuulates sättida end mugavalt silmad kinni istuma ja keskenduma edastatud sõnumile. Tänase mõtte autor on Isaac Bashevis Singer. Kuigi ausus ja usaldusväärsus on üldiselt tunnustatud väärtused, juhtub ikka ja jälle, et inimesed petavad, reedavad või valetavad teistele. Võib-olla on see vajadusest saavutada isiklik kasu või hirmust negatiivsete tagajärgede ees. Kuid kui me reedame kellegi teise, reedame lõpuks ka iseennast. Reetmine toob kaasa mitmeid negatiivseid tagajärgi nii meie suhetele teistega kui ka meie enda sisemaailmale. Esimene oluline aspekt on usalduse kaotamine. Kui reedame kellegi teise, katkestame usalduse sideme, mis oli meie ja teise inimese vahel. Usaldus on üks alustalasid igasugustes suhetes, olgu see siis perekondlik, sõpradevaheline või tööalane suhe. Kui me kaotame kellegi usalduse, on väga raske seda taastada või võib see isegi olla täiesti võimatu. See võib tekitada pikaajalisi pingeid ja konflikte ning rikkuda suhteid, mis olid varem tugevad ja vastastikusel austusel põhinevad. Teiseks, kui reedame kellegi teise, kannatab ka meie enda moraalne ja eetiline tervis. Iga inimene kannab vastutust oma tegude eest ning kui me valime teadlikult petmise või reetmise tee, hakkab see meie südametunnistust koormama. Me teame sisimas, et oleme eksinud ja teinud kahju teistele inimestele. See võib kaasa tuua süütunnet, stressi ja ärevust ning mõjutada meie enesehinnangut ja üldist heaolu. Lisaks sellele, kui reedame teisi, võib see kahjustada ka meie enda mainet ja suhtumist ühiskonnas. Inimestele meeldib olla koos ausate ja usaldusväärsete inimestega ning ei soovita olla seotud kellegagi, kes on tuntud reetmise poolest. Mainekahju võib ulatuda kaugemale kui ainult üksikute suhete katkemine, see võib mõjutada meie võimalusi edasises elus ja karjääris. Inimesed kipuvad usaldama ja toetama neid, kellel on tugev moraalne kompass ja kes käituvad eetiliselt. Lõpuks, kui me reedame kellegi, võib see kinnistada negatiivseid käitumismustreid meie enda käitumises. Kui meie tegudest saab harjumus, on suurem tõenäosus, et reedame ka tulevikus teisi inimesi. See võib tekitada nõiaringi, kus reetmine ja petmine muutuvad meie iseloomu ja identiteedi osaks. See omakorda võib viia üksinduse ja isolatsioonini, kuna inimesed hoiavad meist eemale, kui nad teavad, et me ei ole usaldusväärsed. Kokkuvõttes on reetmine negatiivsete tagajärgedega tegevus, mis mõjutab meie suhteid teistega ja meie enda vaimset tervist. Ausus, usaldusväärsus ja eetilisus on alustalad, mis aitavad meil luua tugevaid ja tervislikke suhteid nii isiklikus kui ka professionaalses elus. Oluline on mõista, et kui me reedame kellegi teise, reedame lõppkokkuvõttes ka iseennast ning see võib tuua kaasa pikaaegseid ja kahjulikke tagajärgi meie elule. Seega peaksime alati püüdlema aususe ja usaldusväärsuse poole ning hoidma kinni moraalsetest ja eetilistest põhimõtetest.
aitäh kuulamast, järgmiste kohtumisteni!